Misa' bonga, misa' balian, 10 puduk. Iatu totalna PPA narampun petugas 7.075.000. Sebab biasa dangki mekutana kumua pira sera tu pajak mentama. 7.075.000. Io, kurre sumanga' lako tomatuangku sia siulu' masola nasang, sia anak masola nasang tu partisipasimmi mendukung pembangunan. Kurre sumanga' lako kita masola nasang. Bagi kah?